khe bari important khupor are phano chung tini hingmaimo sei. Bo khe tma hing khe bo thanngnai 6 November wo bo US ni media rao tini report khe ou, bo Pakistan haktor wo taoh wo China bai Pakistan pal khe ong ye keha deadly virus no tui ye tini brao tini research khe tong mi are hing ye khupor phai ou. Khe bo deadly virus khe tini bo corona virus dei khe ongnaima, akhe corona virus khlai phano tre krimo asa khe ongnaima virus rao se, abo no tui ye taoh wo bo China bai Pakistan, brao Pakistan haktor wo bo China bai Pakistan pal khe ye brao bo no tini naituhkhouh ye tong mi are hing ye khupor phai ou. Khe boro brekhe si yagphi hing khe bo Pakistan haktor wo BSL level 3 ni keha laboratory boro tini snam yag mi khe abo laboratory yo se taoh wo bodei khe tini deadly virus boro wo tini krimo asa khe ongnaima virus rao no bo China bai Pakistan pal khe ong ye rtuhkhouh ye tong mi are hing ye tini khupor phai ou. Khe bo joto ongmo rao le bo Pakistan bai bo China haktor brao pal khe keha bio weapon snamma no panda saohthaih ye tong mi bodei khe phano khupor phai ou. Tma hing khe bo nouhba no se keha weapon snam nai keha boro wo sasaoh ni hatiyar de hing ye boro wo chini Kaubru bai le weapon no tma hing ye nrao phano si khe tola wo comment section no sa ye ang no siri ma nrao joto no makchai ou. Khe bodei khe se keha bo bio weapon snamma no panda saohthaih le tong ou. Boro wo bo bio weapon tong khe boro wo ha manang wo tini bo bio weapon dei yo ha manang ni tre tre haktor rao no tini boro wo skrimaimo. Abo dei ba ye taoh wo bio weapon rao no phano tini boro wo snam ni saohthaih le pai ye tong ou. Bari khe se tini chini brouh mnusu ni tini boro wo khamre de hing nai, akhe boro wo tini bodei khe pah ni slái ktor khe kchu ong ni mchumo, abo ni dei yo se tini brouh mnusu kmoihkhaoh ye thanngma hawang phaimai ou. Khe bodei khe taoh wo khupor phaimo rao chini tini bari khe krimo asa khe boro wo Pakistan haktor wo se taoh wo bo China haktor brao ni tini bo krimo asa khe no virus rao no tui ye brao tini naituhkhouhlai ye tong mi. Khe boro wo bo Pakistan haktor wo se tmang ba ye bodei khe China haktor le boro wo sroh naituhkhouh phaiphi hing khe, chung si ou to bo Wuhan Biological bo keha institute boro ni ching se bo corona virus le baihkhouh ye phai ou are hing ye tini gbangma brouh bai boro anta salai yagmo, bono keha phano tini proof khe le samai ya arphuh no bo ni ching yo tini China haktor phano tikna ong ye thanng khna. Boro ni ching tini abo virus tini youh ye thanng ye leak ong ye tini split le ye thanng pho China ni brouh le thoi ya, Pakistan ni brouh se thoi nai. Bodei khe se boro wo China haktor Pakistan no boro wo samung wo thephai ye brao keha bio weapon snam nai man bo panda wo haba lai ye tongmo dei khe taoh khupor phai ye tong ou. Khe boro wo bo BSL level 3 hingmo khe bo khe biosafety level 3 sei, boro tini kchaih khe no tini bono tikna ong yagmo no arphuh boro tini dera ye abo virus rao youh ye thanngmai ou abo laboratory ni. Abo youh ye thanng khe se tini ha manang wo ksaih ye thanng khe chung taoh wo tini nuh ye tong ou bo corona virus bsa ha chini bo purthimbi manang ha manang ni brouh wo tini bsa ha brouh no mthoi ha khe boro wo bsa ha brouh tini tikna ong ya phano tini drao ya ong ye tong ou, akhe baha brouh le khathoi ya phano tong ou, akhe baha brouh le khathoi ye bodei khe ongpai ye thanngnai phano tong ou. Khe bodei khe ong ye tongmo ni baoh panda wo bo China haktor taoh wo Pakistan haktor wo boro keha bo krimo asa naima virus no tui ye brao research khe tong mi hing ye khupor phaimo le tini bari khe krimo asa khe ongphi mai ou. Buskang ni sal rao wo bo ron ching keha virus tini youh ye thanng ye ha manang wo ksaihphi ye thanng khe bo corona virus ni khe bari khe tre krimo asa ongthao khe tini hawang phai ye tong bai ye bo khupor boro taoh wo keha phano verify le khe mai ya, boro wo boiso bo China haktor bodei khe khe tong se are hingmai ya, arphuh boro wo media rao report khemo ni dei khe bodei khe taoh wo jora khupor phai ye tong ou. Khe bodei khe ang nrao no ha manang ni khupor sa ye khnarimo, ang phano tini bodei khe ha manang ni khupor sa ye khnarima tre khabah sa man bo panda nrao joto no juh ni ang video wo tini like rao ri ma khe video wo comment rao khe man bo panda wo makchai di no taoh wo si tre ha makchai phi ou, akhe bo video no tre nrao ni chla hapa broi hapa ni thing yo share khe khruh ma nrao joto no makchai ou. Aini subscriber phano tini bang dei, akhe subscriber bang dei kheno ang tre khabah cha nai. Akhe boro subscribe khemo, akhe like rimo, comment khemo bai le tini ang phano mungha rang khau poicha metma le kau ya, ang tre khabah cha man chouh ni kau sei. Khe asuh no tini ni bo video ang nrao joto no tini bo thaiha thai ni khupor sa ye khnarimo nrao mchi souh ya ongma rao tong khe tola wo comment section no comment khe sung di. Taoh ni jora bo video no like ri ya kong khe keha like ri di, tola wo je mungha comment rao phano khe di. Nrao ni comment, nrao ni like rao no khe sang pho bodei khe ha manang ni khupor sa ye khnarima khabah cha ou. Malai phi na tre keha video wo ha manang ni khupor no tui ye chung salai na.